Grábese usted también para que se está hablando. Empezamos a armar la Sprinter, la 983. Ya se le montó todas las piezas. Está completa. Ahorita lo prendemos, estamos montándole la trompa con mi pana Pablito, argentino. Ahí está Pablito, mire, buscando tornillos. No joder, lo bueno. Y aquí está mi pana Maxi. No joder. Más nada, eso ya está terminado. En unos segundos ya lo prendemos. Dale.